lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan labas na. Kumusta kayon? Sapay lakumata da kayo itinasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan itinagan nga Olivia. 5 atawan mimetan nga agdandan na iti asawak. No adaman pagapaan wenno pagrikyaran mi nga agasawa kaasi ti apo masulbarmet adagos. Isu na laeng taawan pay anak mi. No may papan iti estado ti panagbiag saan kami met amaaw-awanan gapu ta agpada kami met nga adda trabaho na. Kas may sa ababai ti amok idi ket awanen sa pulek pay iti asawak. Ngamin malaksid anataer, nasingpet, nagaget, nalailo ken napakumbaba a tao. Agingga adimteng ti maysa a pasamak ajak tupulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Agalas 10 mat gaya man itirabi Nagbit nga pa sa ti oras. Kat no alas 8 langit ay. Ay, dako damon. Apay, di mo pa'y nalpaster aramidem a report mo aya. Nalpasin, isave ko lang eh. Agawa am nga rod ata maturog tantani. Masapat tapay manen inton bigat. Uy, Ay, makaturturog ako na talaga lakay. uy, nalpasin. Umaya ka hon. Maturog tan, Victor. Madamdama pa'y mata. Agay ayam tapay bakit. Anya? Ay, sika talaga, Victor. Victor, I love you so much, Olivia. I love you more, Victor. Nay, mayat sakit iti aldaw mo ito, Boss Jimmy. Launay, Victor. Adan sakit di good news bossing. Talaga nga adda, Victor. Anya nga dito, boss? Masikugan ni bagat ko. Wow! Ayos Kamaudyanan na, nakabukal kayo matlangan, bossing. Wan nga ron. Ay na, kasta ulay tiragsak ko, Victor. Ay, siyempre boss. Ura sino mat nga asawa Talaga amaragsakan, namamuan na amasikugan ibagat na. Nako namon, Victor. Katitapay lang. Ipasigol ko na may sakan to karag iti alak ninong ti anak mi kan Annalyn. Ay, katwa na. Pakaitayawa ko na, no kayat nak nga alain, kas may kadwa nga ama, ti agbalin nga anak mo, Boss Jimmy. Una, hindi pa lang mat ngamin nga ibagmagakin ka. Nga uray di na kun awagan iti boss. Pare, kung namlatakan niya ako. Ha? Ay, kwa. Nakababayin mo't ka, bossing. Ay, sus. Awan rumpay nga pagbay na, Victor. Pare, kung namlatangaminan ka niya. Tapay paiswintan, tiyag kumpadre, Victor. Ay, wana. No, isuti ko ng boss, di iso. Ay, sti. Pare Jimmy. Bakit? Oh, apay lakay. Aday bagang? Apay, awan pa Awan pa iti, anya, Victor. Saan ka kadipay nga aginaw? Bakit? Kunaklakit din anya ti damdamagam nga awan pa'y. Magagaranak ngamin una yun na maddaan iti anak. Awan pa'y mat nga rod, Victor. Ay, kat padasan tamanan bakit? Anya? Wana, iti kasta, makabukal tamutan. Tanay, siyaklangan ti awan pa junior na di opisina. Iso nga ipagas tamanan bakit? Bareng makatsamba tamutan.
Kumusta, pare Victor? Talaga nga awan pa eh? Awan pa yung rod, pare. Ay, sos. Abangan, no, di mo man ngamin amo ti dumiskarte, pare. Ha? Ne, anya ti kayat maasawan, pare Jimmy. No umuli ka kano, banda ti kanigid. Sakan tumaten bumabay ti banda ti kanawan. Anya? Sika talaga, pare. Ikaraw mo man ang ti kalukwan ako na akon. Saan man, pare? Puno ti ibagbagak. Kasta ngamil ti naramil kukit. Naira na lang mat siguro, pare. Apay, di ka mamatay. Ha? Mamati ka ngamin, tapno may salakan ka, pare. Anya? Puro kamot kalukwan, pare. Ang, aguray ka, pare. Apay, pare. 5 taon yun ngagpaiso. Nga maapay nga ngaging gaita. Kaya't di kay matla makabukilan. Naitangarod kat, pare. Amangan mat, no. Ay, sana kalupas, pare. Ha? Dahil tati pasigurado ken ka. Kat di ka nga ro dagungat, pare. Sana kagungunget. Ibagbagak lang, mat. Sige, tadapay gaya maramidag. Panawan ka nito, eh. Mabit lang, pare Victor. Pare! At ako may bagak, bakit? Anya dayta, Victor. Anya nga tanong, mangampun ta pa lang iti ubing, kabayatan nga awan pa yanak ta. Ha? Mayat kanukat ti mangampun, tapno mapaamaman. Kasanumot dayta. Mapaamaman akon ko ng Victor. Tas laba pasarunuan ti ampunan ta. Maguyod, ano, mapadaras ti panagsikog mo, bakit? Ang Victor. Ala ka din, umanugot kan. Iti kasta, adan tumutan ubing nga awiran ta. Nay maglang mataliw liwata Tapno damat makuna nga agas ti bambanog, nukas niya nga gapuray ti trabaho. Bayam ta panunutag pa'y anaimbag ti may papan iti dayta abanag, Victor. No siyakla amay sa, awan mo't makitak aparikot iti imbaga ti asawam, amangampun kayo payla ang Olivia. Mama, Adamot kit di punto di asawam. Adamot laang dagiti kakabagyan tayo, anangaramid iti kasta. Adda dagiti naadaan iti anak. Adamot dagiti saan. kat, kasanungay no maibilang kami kadagiti agampon asaan mat amaadaan iti anak, Mama. Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Ti panunutem ket jay positibo laeng. Iti kasta saan kang agdwa-dwa. Mangampun kayo kit din nga agpaiso. Iti kasta at dametan ibilang yung anak yo. Tani, mapmapanan ti tawen iha. Aklunak nga dadagiti gundaway akas lakayat kumatan ang mangampon kami, Mama. Iso na lang ang tanudad tuma. Talaga nga agdwa-dwa ti panunot ko. Kas iti nakunakon iha. Awan matparikot iti dayta. May mayat kiti tapno addan tumeten kadwayo dito'y balayo. No bilang ta mangampon ta. Sa dino nga iti pangalaan ta iti ubing. Ken asino ti akin anak. Adda kano ka anakan ti asawa ni Auntie Brenda anagsikog balasang. Dantani kano nagpasngay ket. No kayat mo, di dayjayan ti ampunan ta, bakit? Asino a Brenda ti dakdakamatem, Victor? Nyan ti Brenda nga ya kasinsin ni nanang. Diyan nga ada video kay Barnay di ili. Apay, di mo malagip. Jay nanang ni Vanji? Wen, bakit? Isong agpaiso. Mismo akaanakan karon ni Uncle Arnolfo nga asawa ni Auntie Brenda ti ibagbagak a masikog. Kasta? Wen, kat, kasano? Umanugot ka kadin iti ibagbagak amang ampunta pailaan. Sige, Victor. Agpaiso? Wen, barang agkuriti ko nam apaamam. Kat maadaan tanto matlaang itibukod ta nga anak. Wana, kat agyaman ako na bakit? Agyaman ak tayo manugot kamot lang amang ampunta. Ay na,
Nagwapo matanda ito'y amaladaga, anak ko. Nakalukluk mag. Iso ka din da ito'y ti ampun yu. Correction, mama. Anak mi kin ni Victor ni Clarence. Saan mi nga ampon? Ayun, anya. Pasensya kan iha. Maragsakan nak lang amin. Iso ajak matan nalapdan tingiwat ko. Okay lang, mama. Ang hustumat siguron tinaminsan apan nakailawan nyo. Ha? Saan nyo matsiguron nga ulitin pa iti panangibagayo nga ampon milaang ni Clarence. Saan ka di? Saanan ang maulit iha? Promise. Agyaman nak, mama. Awan anyaman na. Kat, naasikaso yu ka din, ti pa nakairehistro na. Wan, mama. Nalpasan. Da kaming tiligal adadakkel na. Dahita tinakalanad iti birth certificate na. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta anak ko. Sapay la kumata dumakkel anasingpet kan natulnog nga ubing ni Clarence. Anya nga to, nag-resign ka niti trabaho. Anya? Iti anya ko mangay aga po pag-resignin nak, Victor. Wala, tapno may pamaysam ti mangaywan iti anak ta. Ha? Siyaklangan kang trabaho. Sana ba tadakkel mo ti sweldo? Kan may sa adamot ng ornong ta. Panagkunakat umdas mo tunadya pang rugyan ta. Ang sayang matitrabaho, Victor. Adda akong dita, Olivia. Ang napatpatid ka diti trabaho, mga ti anak ta. Victor? Saan ka matkit di apilpilitin? Suggestion ko lang matkat di. No, manugot ka. Noong ngay mga latalaangan iti mga awirkin ni Clarence, lakay. Mabalin mo ta. Ang namabalbalin. Diyak kumakayat ta sa bali at tao ti mang padakkel iti anak ta. Ha? May mayat mo't lang no data amis mo ti mga awirkin ko na. Iti kasta, mariknata at talaga adata tinagapon na. Kastan tong matiubing ka data. Sige, tapanunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day tabanag, lakay. Sige, bakit? Okay mo't lang git di kanyak, no bilang tadi mo kayat ti ag-resign. Amok mat no kasano ti kinapatag ti trabaho. Isa maawatan ka. Agyaman nak, Victor. Awanan yaman na. Agbirok tan tulat tangarudan iti mapagtal ka na mga awir iti anak ta. No bilang ta talaga di mo kayat ti ag-resign. Talaga ang nagbiit ti panaglabas ti aldaw, anak ko. Kasla kaano la ang ididimtang ni Clarence iti biyag yung agasawa. Ita, 20 taon na. Wan nga rod, mama. Saan lang ang adayta? Maibalikas na pa yan ti mama kan papa. Aya, mayat ang arod. Nadlaw ko ti kinaragsak yung agasawa. Manipod timtang ni Clarence. Ay, wan mama. Nalaos at talaga tiragsak mi nga agasawa. Nang ro na kanyak. Panagriknak kat ison ti sungbat dagiti kararag ko. Nariknak at talaga amay sa akon nga inagapukin ni Clarence, mama. Ay katun talaga akastan. Ngamin, si kamat nga ro ti mga awir. Si ti mga aywan. Iso at talaga amariknam asikan ti inana. Wan, mama. Talaga ngamin nga impay ko amin nga oras ko kan ko na. Wan nga ro, tauray la nag-resign ka pa yan iti trabaho. Wan, mama. Inaramid ko at talaga dayta. Tapno maipamaysak nga aywanan ni Clarence. Husto matkit di Tapno ad dapay amaya si dagtirik nayo adwa. Nako na yun, mama. Ni Clarence tinangtad itilawag kan ragsak dito'y balay. Iso ti may sa arason, no apay anaragsak kami nga agasawa. Anya nga iti plano yu iti umadanin akasangay ni Clarence, iha. Agpaskan tayo, mama. Ay katun Uray da kamin kinipapayo ti mga la iti may sa alitsyon, baboy. Agpaiso, mama. Wen, kunak lang arudan. Ay na, agyamanak, mama. Sigurado ang maragsakan ni Victor no maamuan na da ito eh. Awan anyaman da, iha.
Amumat kada kamin ken ni papam. Itad mi amin basta para iti pagsayaatan ti kakaisunang apo ko mi. Kasano bakit? Nakasagana ka di aminin ang itirumba nga may sagana para iti kasangay ni Clarence inton bigat? Panagkunakit na isagana mat amin ng lakay. Ang amtap na sigurado, nasaysaya at siguro no ma-check amin. Iti kasta, makita no at dapay kurang. O sige, siya kon ti mga check bakit? Tapno amok ti magatang no bilang na. O sige, si kangarod ti makaam mo, Victor. Nagiti nga yung umay ag-decorate. Anya nga oras da nga umay inton bigat? Ayun gayam, sukunam to kano idain ton bigat iti alas 2. Saan kano ngamin nga umanay iti tricycle dagiti awitan da dekorasyon? Ariglado bakit? Siya kon ti makamo amapan mangsukon kada kwada inton bigat. Aday ta, naisagana kon ti pagbado ti anak mi inton bigat. Sigurado abagay na daytoy. Daytoy mo ti pagsapatos na. Napintas dayto ang sapatos. Branded pa eh. Cellphone mo't ni Victor tinagoni. Ay sus, talaga ako mabawon di asawa. Nalipatan naman ng ti cellphone na. Kita man no asino tinagchat. Amangan mo't no importante. Asino to'y nagchat? Kumustan ti anak ta? Ha? Adda man ang chat na. Kasangay na gayam inton bigat. Pakiagkam kan pakiarakop mon tulat takuman para kanyak. Ha? Anya ti kayat na asawan daytoy. Asino daytoy a babae? Pangasim tay bagam ti pudno, Victor. Asino ti babae ang nagchat kan ka? Asino? Puno ka di nga anak yun ni Clarence. Olivia, Anak mo ni Clarence, iti sabali ang babae. Kasta ka di, ha? agkalama ka kumalang pangasim. Sumbatam dagiti sa lutsod ko, Victor. Asino na ijay ang babae? At ka di relasyon yun. Kaano pa yan uklukon na? Kaano pa ibagam tipod na, Victor. Ibagam pangasin. Pagkawanan na ko ma, Olivia. Tangay pilitin nakmat ang mga ibagay ti kinapudno. Sige. Ibagak nga rodan. Aklo na ka nagulbodak. Wan. Anak ko ni Clarence iti sabali a babae. Anya. Nailaw anak iti may sa babae. Kabayatan ti panakaexistinok idi kagayan. Istrikto ka nung nagiti dadakkan ni Jonalyn. Isungay di nagsikog. Kinuntak na kadagos. Nagpakpakaasi akmat idi ka ni Auntie Brenda. Apagparangan na akaanakan ni Uncle Arnulfo ni Jonalyn. Di damo. Di na kayat. Yung inaramid ko amin na kabalak. Inkarik ngay kakitidak kalagatan. Aging nga ngay manugot mo't lang. Ang mamati ka kumakanyak. Nabayagan nga awan kami ka ni Jonalyn. Adan iti abroad. Kat nagtulag kami adinan pakibiyangan ti ubi. Nagsakit, Victor. Awan umasping iti kinasakit na daytay nga naramid mo. Nagsakit. Madudugunay ti pusok iti daytay anamon. Nagsakit, Victor. Sorry, bakit?
Sorry talaga. Sapay lang kumata mapakawan na. Olivia. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma tadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Jason. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Jason. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ngem addaak ita ditoy Cagayan tadituyak ana ikamang. Jak kuman kayat asublianan pay tinapalabas. Ngem idinangeg ko to'y programam nalagip ko ti amak. Ket naipalagip manen kanyak ti maysa a pasamak ajak to pulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Narabian kamot ang agawid lakay. Iwan nga ron bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni Kabagis Ador? Kat napagsaritaan nyo mutla ang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Wait, bakit? Hindi damaw, medyo agkid-kid ni Jaime. Di kaya't nakitdakdakkel kanukuma ti partina. Da isukat nga ron ti inauday. Angam kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti riray. Kat anya nga itikuna na lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot mutlaang. Isu mutlaang ti kasidya ti kapanunutan na. Kaslaad amot ngamin sa bali nga ugali day jay akabsat mo lakay. At dagamgamrod na. Wan nga raw. Naitamat tinadlaw ka o bakit? Kasla ti kayat na kat almanan na amin ti daga day di tatang. Kat anya ngay nga rod ti plano yaw. Mapada ki jay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan itidaga at tawid da. Mayat bakit? At least patas ti bingay da nagkakabsat. Nadyalaan ta medyo mabayag ti panakaiproseso na. Masapol nga ipasurbi pahit tapno maalat yung gusto arukod ti bingay da nagkakabsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day dilolo yung di awan ko man ti parikot yung ita. Huwag nga ron Tsak man na mo kada tatang. Ita lang mata na panunot da nga si kaswan na dyan daga. Taila ko kat nga rodan ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ila ko, amangan no saan da pa'y nga asikaswan ti papeles det na adaga. Nakunamon bakit? Ti kunamat ni tatang, da kamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon nga i-transfer itinagan may. Taday dya kanumot ti pan nakatawid mi ngagkabsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot basta patas ti bingay. Wait, bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamot nagti magastos iti pan nakarukod kan pan nakay-transfer ti titulo ti daga. Ay katrumbang nalaang alakay tapno awan ti lugi. Dadakkel magaya man dagito inbunubon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito'y. Rambutan. Ay, kastagayam ti rambutan. Wait. Na ito nga ang mga no di mo pa'y amo no anya amula na ito.
Ah? Amok mo talakay. Anya nga raw? Lemon. Saan? Anya saan? Lemon day ta. Saan nga raw? Anya ngay nga ron? Kalamansi? Saan ka nagkamali? Bakit? Na, lukwan nakman ako na kun Samuel. Saan ka nga raw na nagkamali? Mapan kuntun imula. Tapno adan tumot apitin ta. Tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Naku namon bakit? Isa mayat mo't lang tag mula-mula. Tadatayin tumot lang ti mairano din to nagbunga dan. Daddy, sumreka ko ni di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat, Daddy. Inikanak ni Mami itay. Okay nga Rod. Agadal ka na bagwan? Saan ka ngagbulbulakbol? Wan, Daddy. Igaad mo di agadal. Taday talang ti maipatawid mi ka ni Mami mkan ka, anak ko. Wan, Daddy. Talagamat nga igagaad ko ti agadal. Mala, mapan ka nga rudan, tadi ka kat maladaw. Wan, Daddy. Agan anad ka, anak ko. Sa dino tayan ni tatang nanang. Di pa'y matsimbang patanak ka. Napanan sa inwayway dagiti tarakan na. Apay ka day. Umay ko kumalangi bagano, kaya't nati sumurot kanya kitong bigat. Sa dino kumaaya ti papanan niyaw Samuel. Mapana ki Jedaya. Mapan ko bisitahan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan na iti mapan ag-survey inton Lunes. Lukas ta. Hinton Lunes nga ruudan ti panagsorbeda. Wala nang. Isumat ti inyawag ni engineer itay. Ay kat nasaya at nga rudan ukas ta. Tapno malpas betan amabingay day taadaga. Kat awanan ti rumswa arire. Iti nagbabaetan dang agkakabsat. Wala. Awan mat siguro may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitin ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay. Papanam? Mapan ko man biit imula lagi ti rambutan kan lemon iji baba. Naimaglangan dan tumat apitin tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga dagita lakay. Ay na, nabit itan ti tawon bakit? Laita 5, ginggat 6 matawan, 7. Sigurado nga agbungan ton dagito. Naimaglangan dan tumat kalkalay atin dagiti apo ko ta, no ko Sa bagay matkit di nagbiit nga agpayso ti aldaw. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlaang tagmula-mula. Tapno saan nga iso payagat-gatangan tayo. Nangina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigat ka din. Saan pa ya? Madamdaman ton. Sana balay ta mabiitak laang mat. Urayin da kaun, ta satay to agigid na mamigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa paamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalonak. Apay, agmalmalum ka ijay ayan. Una, tapno malpas ko adalusan ti pagnaan na kitag survey. Sumurot matlaang ka din ni tatang. Saan? Nilor na ti kadwak, bakit? Sumarunun to kano ni tatang inton malpas na ti agabuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Itikas na mabibiit amalpas. Ay nasaanin, bakit? Isupay man ang ti may tangdan. Kan may sa, basit lang matday dyan. Sana balik, tadamat nilor na akadwak. Sapay na ibus ti masida di taref. No dalakid di tuyo ditawan no dilata, mabalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakapudpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kapsat ko. Masapa akto laangan ang mapanagpalingke, ta ibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige,
Si kangarod ti makaammo, bakit? Sa tino ti papanan nyo, Daddy? Mapanak ijadaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurtak man. Urayam ni mamim tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto kan mangawit iti balon, wan? Sige, Daddy. Magnagas kay tuman iti soft drinks kan ice iti store. Wan, Daddy. Di ka pumampanaw niti balay, wan? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, Daddy. Sige, mapanakon. Sige, Daddy. Manong Samuel! Umay kape at linom, tanin. Kasta unay dipudot na. Wan, palpasak lang na ito, yading ko. Mabiitan na ito. Kasta una ya pudot na. Ay, uwan nga rod. Nagsakit ti darang ti init. Anya turasan, Agalas jisan amanong. amangan no mabisin ka. Ang damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod manong. Mabisinak mat ngagpayson. Jak ngamin namigat itay. Mabit lang, taala kitibag. Anto, yading ko. Agyaman ak, manong. Paumaymot kat ni sigurong da mercy kan Jason. Umay na tay balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Le, ungag pa iso. Agore ka. Kasla talumot ata o ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti abagatan na paset ti daga adaldalusan ta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti paggapuanda. Ayuwanan niya. Jak mat ngamin maerupaan no asino dagita. Oray siyak nga ron. Medyo adayuda pa yung amin. Tinasayaat. Orayin talata na makadanon da dito ayanta, aning ko. Sa dinungay nga taaban dati ayan da, Daddy, Mami. Ay, wan nga rod sapay nagpudot. Wan nga ron. Sa dino nga tangag paiso ti ayanda. Awan damot dito eh. Amukon. Adadakkel apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, Mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umaikan. Wan, Mami. Dahil jayon ti mangga dakta kamatan niyo, Mami. Wan, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Awan mo't sumongbat, Mami. Amangan no dida ka mangag. Mana, umay kanta mapantay ijay. Sige, Mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Samuel! Ah, Manong! anya na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla sa jag sang sangit, Mami. Wan nga rod. Ni, apay nga tangay. Partakam ti magna Jason. Wan, Mami. Manong! Auntie Lorna. Anya ti... Manang Mercy! Ni Manong Samuel! Daddy. Samuel! Samuel! Anya tinapasamak Lorna. Apay adara-dara ti asawak anak kada sa iti daga. Daddy. Daddy. Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y magmatay! Daddy. Samuel! Daddy. Samuel! Asawa! Diyos ko! Apay ati asawang pay! Apay! Mami. Jason, anak ko! Awanan! Natayan ti amam! Mami.
Kasano kami payitan, Samuel? Kasano kami payanta pinanawan da kami maten? Agring ka, Samuel! Agring ka, pangasim! Dati! Nagrigat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrigat nga aklunan ti kastoy na pasama ti anak ta. Wala raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan ti anak. Imbes na ti anak ta ti mangidulin ka data. Saan man nadatagin tinanaganak ti mangidulin kan ko na. Nagsakit, Julio. Wala raw. Nagsakit. Aging gaita. Jak pala ang matukaw na panunutay. No asinaw nang sinagaramid iti kastoy kan ni Samuel. Dudwa talaga rudin ti anak ta. Ngam kastoy pa ilang mo tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na. Aday tayo sa ospital. Sana makasarita itinasayaan. Gapo iti truma. Mapaspasaran na. Mala, ika nagsangit bakit? Ikararag na, asapay ko matamatiliwan na iti awanan bain. At ang aramid iti kastoy ka ni Samuel. Iti kasta, may kanmat iti hustisya, iti panakanta iti anak na. Kumustahin ni Auntie Lorna, Mami? Kaansi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trauma ang napasaran na. Awanan bain dagiti nangaramid iti kastya kanakwada kan daddy, Mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kadakwada. Sa pulag ida, kat ibalas ko tinaramid da kadadadi kan Auntie Lorna. Saan anak ko? Agparbang ka kuma, pang-aasim. Pinatay da ti amak ngawan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti mauding nga anges na. Nagsakit, Mami. Nagsakit. Jason, anak. Isuanas ken lang ang palsek. No sino man tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tap na marik namat ti pamilyada ti rigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan anak ko? Pang-aasim ta di mo ar-aramiden ti kasta. Italagtalaan kadagiti pan nakabagiti lintag ti amin. Isudan ti makaammo amang risot iti kaso ti amam, anak ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kumusta kayon? Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo aroli ti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan aroli. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibingla ito'y pakasaritaan ti biyag ko. Amok nga awanak iti posisyon tapno mangted iti advice wenno pamagbaga. Ngem sapay la kumata agserbi nga adal daytoy kadagiti makangngeg. Uray saan anasaya at tinagbalin apadas ko iti kalabas in karigataklat tamet ti binmangon. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Gusto dayta na panagsangsangit nyo, mami. Limlim-tigan dagiti matayo. Gapwede ka sa sangit yung. Awanan. Saan tayo na makita pa yung pulos ni Ama yung Ronnie, anak ko? Mami, Bye-bye, anak ko malaang. Kaya't ko nga ipapastilita yung marikrik na. Nang ronak at maudin nga aldaw itatipan na kalamay ti Ama iyo. maawatak tirik nayo, mami. Ang madandanagan akmet iti kasasaad yo. Manipon na irugian na lamayan ni daddy. Awan pa husto at urog yo. Awan rumbo nga pagtanaga manak ko. Di ka kadiang danag, tawanda ka sa mapasama kanya. Mami, Nagsakit lang amin a panunutan ti kalat nga ipupusay ti amayo, anak ko. Kasla nagrigat nga aklunan ti kastoy, anapasamakan ko, anak. uwan nga ron. Ano man niya nga eh. Talaga kasta tibiyag, mami. At daw mo una. At damot maud udi. Talaga siguro nga aging galangan di tatibiyag nga inpabulod ti Diyos ka ni daddy. Kasano tayo pa'y nga taitan, tawan matan ti amayo. Awanin katulungak amanggad para kadagiti inaldawa kasapulan tayo dito'y balay. Nang runa unay ti panagadalyo nga agkapsan. Bayan nyo. Tagusapol aki ti mabalin ko apakitang danan. Kabayatan ti panagadal ko. Iti kasta. Matulungan kayo umot. Raisa! Raisa! Apay ka di, mami. Ayabam ni Manong mo, tamangan tayon. Manong Rolly! Manong! Wan! Umayan! Mana, agtugaw kayon, tay dasar konti pangrabyan tayo. Wen, mami. Anya nga itinluto masidenta yung mami. Ay kat anusan tayo manen atoy linambong nga ugot ti kamuti anak ko. Isawsaw tayo iti bugoong at dasili kan kalamansina. Manan? He? Makaumamat? Jay kumamat karnia. Tapno maganas kumat-timangan. Hala ni Manong. Agpili-pili pa ilaang. Nuan niya ti adda, di iso ti anusan tayo. Makaumamat nga ron. Iso lang nga iso ti masidsida. No agpili-pili ka iti masida, di si kanti manggat, ta si kanti gumatang iti naimas amasida, Manong. Ala, husto na itan anak ko. Bayan nyo, tanumalakok amin dagiti natang nga isursur ko inton bigat. Gumatangak iti naimas asidaan tayo. Rolly, bumangon ka ditan, aldawan. Anyat oras na ya, mami. Agalas 5 iti agsapa. Bumangon ka ditan, taing kailuto ti pamigatan nyo kini ading mo. Masapa ak arumwar tapno masapa akmet amakalako. Madamdaman ton. Nasapa pa imat. Bumangon ka kit din, tapno saan kayo manen amala daw ama panag-eskwela. Wan. Sige ta mapanakon. Ilutom ton ti noodles kan itlog nga aday dya lamisaan.
Mamigat kayo pa sakbay amapan kayo ag eskwela, wan? Wan? Riingom tumatan di adim. Wan? Wan ka awan, inton madamdama awan tumanan ti matungpal. Bumangon kan atani aldawan. Sa dino nga taman ayaw tinagpistuan ni mami dito yung palengke. Jakmat makita dito eh. Ambangan mo ijay abanda ti ayan na. Mapana ki jay. Ni. Naglukon da jay alalaki. Gaputa bisi ti aglak-lako iti grocery. Inagawaan naman tinangalay ti tinapay. Inpisok na iti igam na nga ikuwang. Laklakayan. Ngamkas jay kitin ti aramid na. Timarayan ti lukaw. Rolly anak, adaak dito eh. Rolly! Ijay gayam abanda ti ayan ni mami. Umaya kundi ta mami. Agawa ang patulungan nak dito eh. Wan! Awanan ti lalaki. Jakmutan na si putan tinagturuan na. Tinasayaat. Mapana ko niti ayan ni mami. Iti kasta. Makaawid kami matan. Manong Rolly. Uy, Manong Rolly. Apay ading? Anya ti panpanunutang? Apay adi ka matagtagari. Ay kwa? Hala, mabagbagtit kan samutan, Manong. Agis-isam kamutan nga awan makagapo. At dala ang nalagip ko ading. Ala, agawa am kit diti magna. Tama kadanon ta adago si jay balay. Masapak amapan ijay palengke. Apay ang masapa ka kat maladla daw mo't nga awid ni Mami. Tulungan nakpay iti assignment ko. Inton nga ramiden ta assignment mo. At dapay ngamin papanak. Sakbay amapanak iti ayan ni Mami. Sa dino ti papa na, Manong? Basta. Ala, agawa am timag nading. Anya ngay talutlot mo, Rolly. Tinula, Mami. Tinola ko na. Wan nga rod. Kaya't mo asawan. Karni nga ron, ti pangrabyan tayo ita. Ay kat syempre Nangalaam ngay iti karni, anak ko. Ay, kwa? Basta. Di yun damagan, Mami. Ay. Di ka agar-aramid, Rolly, ha? Nay, Di kay kadiagdanang. Tawan ma di nga inaramid ko, Mami. Siguradom lang. Wen ka di. Alag, tugaw kayo ditan. Tasya akong timangidasar iti pangrabyan tayo. Nay, anya ngay dagita insangpat mo, Manong. Ay, kita, Lukatam ti iko bag tapno maamuam. Nan, kita man. Nay, dilata mo't Manong. At dapay gatas, kape, kan tinapay. Wen, imbagla nga ikapita inton agsapa. Sakbay amapantag eskwela. Nangalaam ngay kadagitoy, Manong. Secret. Hala ka, tinakaw mon samot dagita, Manong. Tinakawasasawa mat. Saan ko tinakaw dagita, Raisa? Sa dino ngay nga ron tinangalaam no saan mo at tinakaw? Ay, kwa? Basta. Diskartik mat Unay kalakit din aya. Basta saan ko tinakaw dagita ading. Promise. Pexman? Wen, Pixman, mamatay man. Ala, ipan mo kit din dagita ijay kusina. Naimbagla nga dabas to tayo iti manungal daw. Dating gawi. Diskarte lang mo't gayam ti kasapulan.
Tapno makaraman ka iti agkakaimas sa makmakan. Dituya ko nga gwisto. Tapno nalaklaka ato maray. Dayjay abakay. Kaslabak na ang tilangana. Sigurado nga ado tilinaon tibag na. Awan ti daddo maapagnaan na. No saan laang adito'y ayan kaw. Jakpat man dayto yan no kasanaw. Dayjay agturungan dito'y. Agsagana ang matan. Ha? Awanan ka itibain! Anay ko! Daytoy pa'y Anay ko! Oo, suston ma'am! Suston! Pangasiyo! Day tatirumbangkan ka! Agtatakaw! Daytoy pa'y Uston ma'am. Di yun dangran. Tamangan da kayo pa iti makaswan o bilang lahay. ha? Oh, agtala ka. Agtatakaw day tatao! Ibalod yo! Tapno maikan iti pagnakman na! Oh. Ibatanak, sir. Pangasi, ma. Tumalnakan. Ibatanak, sir. Sa dino tayo nagitidadakil mo. Awaga mita. Tag sa sarita tayo ijipresinto. Kaasyan nyo kumati anak ko, sir. Pangaasiyo. Ikan nyo kumapay iti tiyan sana ngagbalbaliw. Sige. Palubusak nga gawid ka anak yo, misis. Nga masapol ngagtungpal iti ibagak nga ramidan na. Ha? Anya nga iti aramidan ti anak ko, sir. Community service. Tumulong ngaglinis nga awan bayad na. Agtrabaho iti libre iti kahit ko asawan. Tumulong agdaros, agwalis, agibaling iti basura ken dadumapay. Sige, sir. Katagyaman ako na eh. Awanan yaman na, misis. Basta laki ti agtungpal ti anak yu ti bilin ko. Iti kasta, awan ti agbali na parikot. Talo abulan nga ramidan na reta. Umay ag-time in, kan ag-time out iti opisina. Tapno amok, no aramidan na matlayang timbagak. Sige, sir. Bayan nyo ta siya mismo ti mangibaon kan kwa na. Kalpasan ti klase na. Kat ulitak manan ti agyaman, sir. Ay, una ini kastoy abyan. No saan ako maanatiliw idi? Saan ko mamata kastoy ti malaklak? Ampo ita? At tatakaw! Ha? Mi? Naglukon doy di hobi? Bibi! Yaitan namin! At tatakaw ka! Isu ang madusdusa ka, be! Bibi! Bye-bye akman latan. Jakrubang atutupan ti kaskan ko anak. Amangan no mailaw anak. At anya pa'y ti maaramid ko. Tinasayaat. Palpasal kong dayto eh. Tamapanak pa'y agbasura inton madamdama. Kat, anya nga iti planong ita tanalpasan ti talo abulan a panag-community service mo, anak ko. Jakpay mo, mami. Pangaasim ata, di mon ulitin pa'y tisigod nga inaramid mo. Dakas ti agdakaw, anak ko. Pananggundaway dayta iti padam a tao. Wan, mami. Di kay madanagan. Taawanan iti panunot ko asubyanan pa'y dayta nga aramin. Agyaman no kasta, anak ko. Padasak samat ti agkargador ijay palengke, mami. Nasaysaya at payanak ko. Adumat kit di dagiti agpakpakumboy no kwa. Podno abasit laang agatadit itadda. Ngam no maurnong ay kadakkel matan. Wan, mami. Ano sa kon ti agkumboy? Uray basit-basit laang. Tinapatag. Adda. Husto ka, anak ko. Kan oray basit-basit laang timatmat gadam. Tinapatag. Nalinis ti trabahong. Naimbag ta simmangput ka, anak ko. Tulungan na kon amang yurnos kadagiti lakok, tagawid tan. Wan, mami. Ni ading mo nga eh. Apay, saan kayo ang nagkuyog?
Naudi pa ijay pagadalan, mami. Kasta ka di. Wen, mami, Hmm. sardengag sa nga eskwela. Anya. Ne, apay mo't ngayon ako. Masadot ako. Anya. Ay sana anak ko. Agtuloy ka lat nga agadan. Itikas na, makatulpos ka. Kat addan tumot maipagpanakil mo. Kababainak nga rodon ijay pagadalan. Nagaduti buli ka adala. Ay na, di mo latta ka din ikaskaso dagita mang bulbulikan ka anak ko. Bay amlat tayo na. Ibaga dalat tati kayat da nga ibaga. Saan ka kumaapa-apekto kadakwada anak ko? Basta, madikon ti ag-eskwela, mami. Masadot ako. Ay saan ang mabalin ko nakmanen, Rolly? Bay ang tamapanak to ija iskwelaan nyo inton bigat. Mapan ko ibaga iti maestrom dagiti mang bulbulikan ka. Saanin, mami? Basta saan ako na sumra. Masadot ako na talaga. Sana bale, amok metin ti agsurat ka nagbasa. Yading kulangan na ray sa ti agtuloy nga ag-eskwela. Anya? Ang Rolly anak ko. Agsapulak langan iti mabalin ko apakitang danan. Tatulungan kayo langan amang paadal ken ni Raisa. Lakitak ti panagpursigim iti biyag, Rolly, Barok. Napanag nakakmeten ti panagbalbali mo. Agyaman ak, Sir Oscar. Tayat mo ka ti agnegosyo. Ha? Ikaw na lang, tasak ti makamo iti pagpuunan. Inutom to abayaran, apaman na makawadwad ka. Agpaiso, sir? Well, no kayat mo, saklay na mismo, timang supply kan kay tibagas kan itlog nga ilakom. Ay na, agyaman ako na, Sir Oscar. Kat ikari kajak tupulos sayangan ti panagtalagyo kanya. Ikarik nga ramidak amin nakabalak. Tapno na saya at to ti pagtungpalan ti negosyo arugyana. Kaya't yu asawan, papa. Inik kanyo iti kwarta da dya aroli, tapno mang rugi iti negosyo. Waniha, Angam apay, papa. parang ko nakatsan mo't siguro andakas ti tumulong. Wen, ada akong dita, papa. Angam nagdakil agad at tiintadyo kan kwa na. Imbag no isublinan tumatlaang da dya kwarta. Isubli naman kan saan. Okay lang kanya, Tricia. Anya? Ay, sana mabalin, papa. No di na isubli, siyak to timang singir kan kwa na. Ay, saan iha? Dahil tati di mo araramilan. Papa, di bang ti agtalag iti no asino laditan. Amo yung mat asigod nga tatakaw day dya aroli. Kasano, no takawan da kayo manan, kas iti sigod nga aramiden na ijay grocery. Hoston, mamin ano ka di nga ibagakin ka, ang nagbalbaliwan jay tao. Angam, papa. Pagrikyaran ta ka di manen, dahil abanag. Kasano ka? Tricia, iha, naibaga kon ken katirason, no apaya kayat ko at tulungan ni Rolly. Isa pa nga asim, tadi na kuman kontrain pa. Dahito iti kwartayo, mami. Ay naagyaman ako na yan ako. Talaga adakkelan ti nagbaliwan ti biyag tayo. Manipod nagnegosyo ka. Wen, mami. Kat utang ko amin dagitoy ken ni Sir Oscar. No saan nagapuken ko na. Sa anak mo't anagbaligi ang nagnegosyo. Amom ka di nga da sayang gusang anangag ko may papankin ni Sir Oscar. Anya dayta, mami. Sigod matlang gayam kano akargador ni Sir Oscar. Adda kano baknang anang tulong idekan kwa na. May sa kano a Chinese. Iso na lang tanatayan da di baknang. Awan anak da.
Isuan ni Sir Oscar tinang tawid iti amin a kinabaknang na. Ah, day tala ang gaya. Kunaklakit din nun niya day ta sayang gusang nga ibagbagayo, mami. No kasta, amumon ti may papan iti day tabanag? Wen, mami. Naistorya idi ni Sir Oscar kanya. Dakmutten na dakdakamat kada kayo. Tanagbalin tayo mat nga rodan abisi. Manipod addan to'y pwisto tayo iti bagasan. Talaga nga rod anasingpet ni Sir Oscar. Wen, mami. Kinapudno na. Amuna pa iti panagtaktakaw ko iti jay grocery na. Nung binaybayan na. Tamuna ka naw tirik na ti awanan. Pinalpaliw na ka naw. Nakita na ti panagkarkargador ko. Aging ga tinulungan na. Talaga nasaya at latamot ti Diyos kada tayo anak ko. Mamati ak nga inaramat na ni Sir Oscar. Tapno agbalin a parabor iti pamilya tayo. Kat ipagpanpanakal ka anak ko. Ngamin, kinabailam a pinaduras ti negosyum. Kat ita, laklak amon tayon ti bunga dagiti rigrigat ken sakripisyom anak ko. Miss F, ado dagiti sayang guseng, wenno sao dagiti tattao amang mangeg ko. At ikano sigod nga agtatakaw, ket agtatakaw tulatta aging gattong palbiag. Ngem ko nakmet, saan apudno dayta? Ngamin, tunggal tao a nagbasol wenno nagbidot, kabailan na ti agbalbaliw. Kabailan na ti bumangon no lakit di takayat na. Jak ibaga a proud wenno ipagpanpanakkel ko ti naglabasak. Ngem ket di ipagpanpanakkel ko ita no anyaman ti balligik. Jak ibagbaga daytoy tapno ipagpanakkel dakmet. Ngem ket di ibagbagak daytoy para kadagiti padak a nagbidot wenno nagkamali. Nga iti tunggal panakidak sanggasat tayo iti biag, adda ket adda barong agsapa amang ted kada tayo iti baro anamnama. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rolly. Ken ka pagayam, Rolly. Ti panagbalbaliw ti maysa a tao ket addamet laeng iti mismo a bagina. Ti panagbalbaliw ket saan nga inkapilitan, no di ket kusa wenno voluntaryo manipod iti mismo a maseknan. Kunada nga roden adda rason ti tunggal banag a mapaspasamak. Isu adi tay rebeng nga i-judge ti maysa a tao no di tay met-ammo ti pagdaldalanan na. Alakastan pagayam, Rolly, ket pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.